Very happy. I am flagging off this auto and first Naga woman auto pilot. I will say pilot. Nagaland TV sob manu la was aji mohan yate Hope Channel la NGO te ahina ase aro ami khan yate toh yate ami khan logote ekta young lady ekta ase, tai la naam toh Pongni Konyak ase. Tai toh etu porsong din te 12th of March te tai khan, tai la etu flag off ceremony, lady auto driver kurina tai la flag off ceremony thakishe. Tai bi aji tai logote ekta duita kotha pati lobo. Welcome to Nagaland TV. So, apni ini apni la introduction aro ini apni la background olop koi dibole paribo? Moi la naam toh Pungli ase. Moi Aboi town, Mon district la ase. Moi Apni toh bacha time pra Aboi te buhina ahina, kinya kinya hoishe na, apni la parents khan toh kote ase? Oh, moi la parents khan toh Aboi town te ase, Aboi la ase. Aro moi chutu time pra moi Dimapur te enaka ahina buhina thakishe. To apni khan toh, apni ekla na siblings bi ase na? Oi, ase, moi laga, moikhan family te panch jon ase. Moi la dada ase, aro moi la didi ase. Etu piche te moi, aro moi la next te duita bhai ase moi laga. So to very interesting part ase ki apni Dimapur te lady driver ekta hobole ase. To apni bi etu kinya hoile etu la line te etu driver hobole la bhabna to ahishe na? Moi ekta enaka thakishe, moi first te toh moi business kuri thakishe, North East la business kuri thakishe. Toh etu North East la toh business ki kurishe koile toh bamboo shoot aro ini smoke pork khan aro chilli khan nishina toh moi etu khan parcel kuri thakishe. Moi la friends kunuba ke ena contact kurina moi etu la business kuri thakishe. Toh ketia lockdown hoi jaishe, toh etu time te moi la rasta toh bon hoi jaishe. Toh etu karne moi olop tension hoi jai na moi kita NGO laga director tai logote log paishe, toh tai ke help mangishe. Toh tai para moi ke madad kuri kena, moi auto cholabole mon jai o, moi para bhara toh hoile toh auto toh moi pari ase, etu karne moi ke madad kuribi ena koa para, apni paribole ase koile toh chalo koina, moi khan la director NGO tai para moi ke aji ena madad kurishe. Acha, to apni etu auto driving to bacha time para apni etu pasand aina kuri ase na kinya kinya ase? Oi, moi poila para bi auto la toh bhai khan bi cholai, etu karne takhan chola ta moi bi bishi interesting thakishe. Moi bi cholabole mon jai, enaka thakishe. Toh moi nijor moi mon te kotha kurishe, ki paribo toh etu toh maiki khan bi cholabole paribo koina moi interest para moi chola kena ena start kura laga ase. To etu chola para apni khan la family toh run, etu apni la business khan para run kurina thakishe na kinya kinya hoina aro etia kinya hobole ase? Hoi, moi first etu business para olop ena run kurina thakishe. To eta kita moi etu COVID karne moi ena problem hoina bon hoina thakishe. To eta moi auto la te ena join kuri ase. To eta to moi etu auto para moi kamai kena family te bi sabo. Apni apni nishina aro maiki khan bi, maiki aro maiki khan ena young youths khan bishi enia thakibo, like, kam napai na enia dukh dukh to apni bi takhan lote eku message dibole ase na viewers khan ke? Oh, moi kobole mon ja tu hoi, etia ami khan maiki khan tu bishi bhag kam napai ki kuribo na koina bishi tension te bi thake etu koa nishina. Moi maiki khan ke kobole mon ja tu ahibi kuribole la para la tu kuribo lage na. Ini ami khan kam nai kuri kena mon dukh kuri kena buhi thakishe koile tu kam napai. Aro ketia ami khan paribole laga ase, jitibole la ase koishe koile tu ami khan ki hoile bi kuribole laga tu bishi ase. Etu janai dibole mon ase maiki khan ke bi. Ami ekla nohoi, aji kura tu moikhan ekelog te mili kena, moi logote ekelog te hand join kuri kena ekelog kuribo koina maiki khan ke bi etu ekta message di ase. To ami khan lote aro yate NGO la, etu Hope Channel la NGO la director yate ahina ase, tai etu Pongli, Miss Pongli ke help kura khan takhan etu NGO to ase, tai ahibi tai lote bi ekta duita kotha pati lobo. Apni la ini introduction olop di dibi aro Hope Channel to ki ase etu olop koi dibi na. Thik ase, ami la naam tu Thiakala Amri ase, aro I am the founding director of this Hope Channel. Aro Hope Channel tu ki ase olop koi dibi. Okay. Hope Channel basically etu maiki khan karne ase. It's for the widows, destitute women and girl child. Aro ami khan 181 helpline aro police station khan sob lote ami milai kena kuri ase. To from there they used to send women in distress with different cases like rape case hobi, trafficking hobi, aro ini maiki la cases to bishi thaki na, etu khan lote ahi thake. To ami khan free home provide kure, aro counseling is a must, aro vocational training etu bi must ase. Aro after the training ami khan we help them to stand on their own feet, ena kuri thake ami khan. To apni khan, Miss Pongli para koa nishina, apni khan para he tai la etu driving, auto driver la etu career tu shuru kuri ase. To etu la bi olop koi dibi na. Hoi, ami khan laga motto tu to promote, educate and empower women. Etu karne ami khan Pongli bi, tai bi, of course, tai bi tai business kuri thakishe, hoile bi after the pandemic, tai bi ki bi nokore, enika laga situation te tai bi ami la osor te ahishe olop modot mangi na na. To tai ki pare ena koishile tai dusra kam tu iman najane. Since tai bi ni naturally tai bi olop tomboy nishina ase, olop tomboyish type ase, mota mota nishina na. To tai koi ase tai auto cholabo paribo ena koishe to tai. During our conversation tai auto hi pare. To ami tai koishe auto to kina pare ena koishe, tai la family cousin khan hobi, tai la bhai khan bi auto khan cholai thake. Etu para ini, etu to automatically tai ini pari jabo aru pari ase ena koishe. To etu bishi te ami tai ke olop study kurishe, survey kurishe, kina kina ase enika to tai hosa bi pari thakishe. Etu para he tai lote bhal para kotha kuri kena tai hosa bi ami tai ke koa toh, you should come out with a very success story. Ami khan para tak ki la rasta para hoile modot kuribo ena koa nishina. Isor la morom para ini auto toh ekta toh ami khan olabole koshish parishe. Etu nishina tai ke etu din te ami khan plan out kuri kena. Aro ami khan auto, Dimapur Auto Union khan lote milai kena na, milai kena, kun bi maiki khan ena ahi kena ase na nai? Ena koishe, etia tak te tai khan logote, dadu khan logote, kun bi ahi kena nai, register kurina nai. She will be the first lady to drive an auto. Ena koishe toh, etu para thik ase, ena hoile toh officially ami khan declare kuribo lage kurina. Ami khan International Women's Day, of course, 8th March toh official date ase, hoile bi ami khan olop postpone kuri kena 12 din te ami khan tai ke flag off kurishe. Apni khan la youths maiki khan ke eku apni la message ase na nai? Yeah, of course. Maiki khan ke ami kobole mon ja toh, ami khan etia mota ke ami khan underestimate kura bi nohoi, hoile bi mota para ki kuribo pare, ami khan maiki khan bi kuribole pare de. Etu karne mon chutu nokuribi, hoile bi age bari kena, ami khan milai kena, dunia toh bhal wala di loi kena jabo de, enika laga ekta message di ase. Thank you. To ami khan lote aro yate Mister Tito Yeptho, President DDAAU, takhan etu Dimapur District Auto Union la President ase, tai lote bi tai la bhabna toh kini ase, tai lote bi ekta duita kotha pati lobo. To Mister Tito, to apni inya auto drivers la majo te mota ekla Iman borta mota la majo te maiki ekla para aina join kura toh apni la view bi kini ase etu la opor te? First of all, I should say good evening, Nagaland. Sob ke Isor laga salam apni khan ke di ase through Auto Driver Union phale para. Aro ami NLTV ke bishi thanks di ase. Tahan para ahi kena enka ami ke interview loa tu. May God bless NLTV. May God really help them in all the ways, NLTV. Long live NLTV. Thank you for your question. Hoi, out of 5 to 10,000 majete, mota manu majete, ekta maiki ola tu, ekdom asani nohoi. That is very blessing for us. Aro ita tok tu Nagaland te auto driver tu out of 100% te 80% tu pura plain manu ase to. 20% tu Naga manu ase, hoile bi 80% tu plain manu ase to. Aru tate out of 100 te ekta Naga manu ola tu, maiki ekta ola tu, bishi khushi kotha ase de, ami khan Naga manu. Ami khan Naga manu, maiki khan, tai nishina olaibi. Kile apni khan jaina bahar te jaina kam kure? Misha mishi kile manu la under te kam kure? Apni bi apni la nijor kokai bhai no family khan ke koi kena ekta auto hoile bi kinibole tu paribo na ke? Etu karne motob mangibi NGOs khan ke nohoile bi. Why do you depend on the government job? Why would you depend on your parents after finishing all your studies? Depend upon yourself. Inka auto hoile bi loan para bi lui kena nohoile bi kiba kiba bi ulai kena survive kuribo lagibo ami khan Naga maiki khan. Etu karne morom kuri kena apni khan instead of going bahar jaina kam kura khan tu na, ahi kena inka auto hoile bi cholai kena nijor la state para aram para hero kurina bohibi na, heroine kurina bohibi na, ami khan Naga maiki khan. Aro moi laga salam di ase, kun laga baba ama ase, apni khan ke bi hats off to you. Tu la bacha inka ola to, you are the proud of your daughter now. This is going to be a very fruitful and this is going to be a history of your lady. Thank you, parents. Taike inka mota la maje te ekta maiki ulai kena taike inka taike free kuri dia to, thank you, parents. Aro apni khan laga kun laga Eastern la hobo pare, kote para la hobo pare, hoile bi apni khan laga society manu ase, Naga manu bi motob kuribo, hoile bi nijor la back home bi taike motob kuribi, taike help kuri dibi koina sab ke ami la etu message pata ase. To ini apni khan, ami khan kotha kuri ase. To ini auto khan la bi olop huti lobo. Apni khan itya ami khan la Dimapur la bitor te auto kiman nishina ase na? Auto aro auto drivers khan. Ini itya tok tu I should say 5,000 to 10,000 maje te thakibo pare de. Tate bi ami khan Naga manu tu bishi nai. Hoile bi aro I card bana nai, uniform bana manu tu bishi nai. Plain manu ahi kena pat pat banai loi. Ami khan Naga manu tu koi koile sob purana auto chola ase de. Plain manu khan bi notun notun chola ase. Janibi ami khan Naga manu. Aro bhal para malik khan bi hushiar kuri kena ami khan la manu ke dibi. Bhal para ami khan la manu khan ke kamabole dibi. Apni bi kamabi, malik bi hoile bi ami khan Naga manu driver khan ke di kena uneducated khan ke nohole educated unemployment khan ke di kena ami khan Naga manu khan ke di kena cholabole dibi na. Aro so that everyone will survive through your blessing. Apni para ekta gari dia para one family another family ka survive kuribo paribo. We can help each one another. So my message is that we have around 5 to 10,000. Hoile bi ami khan Naga manu khan uniform nai, I card nai, bishi enka ase de. To ami khan la auto union para bi ambulance ekta cholai ase koina jani ase. To etu kina hisab para cholai, olop koi dibi na. Isor morom para ami khan ekta ambulance ase. We are giving to free to public also, as well as ami khan la auto driver khan family khan bimar hoise, nohole bi mora mora hoise, accident hoise, tahan ke tu free para diye moikhan tu. Aru ita tok bi ase, if anyone has my help, needs my help, please do come to my office nor come to my house. My house is at LRC Colony, main town. Karne morom kuri kena ami khan laga blessing bi lage, hoile bi ami khan bi, apni khan para ahi kena ami khan ke modot mangise koile ami khan bishi khushi pai ase, bishi khushi pabo. Karne ami khan ambulance jita te bi free willing te sob ke di ase. To itu nohoi na, ini maiki alak khan para bi nohoile youths khan kunuba aro itu la line te ahibole mon jaile apni bi eku modot dibole paribo na nai na? Thank you for your question. I will straightly say that ami khan la auto union phale te eku fund nai de. Hoile bi, through my side, as I am a auto union president and I am a young entrepreneur in Dimapur, husa para mon di kena cholabole mon thake khan, husa para baba ama khan para kini kena dibo napare khan, husa para apni para educated unemployment eku kuribo napare khan thakise koile, come to me. I will help you in some ways. Hoile bi apni tu husa para apni tu kuribo lage. Aro maiki khan, aro tai nishina olabole mon ase koile, apni para auto cholabole mon ase koile, hoile bi apni financial problem thakise koile, come to me. I will show you the way. Ki ki la side para bi moi bi apni ke modot kuribo. Through loan son para bi, hoile bi apni etu tu terabo lagibo. Apni etu tu, apni cholabo aro apni terabo lagibo. 2-3 years bhitor apni etu terabo lagibo. Etu karne I will show you the way. Please come to me. Specially maiki khan, tai nishina ulabole ase koile moi logote ahibi. Aro mota khan hoile bi husa para dukh pai kena thakise koile, come to me. I will help you and I will show you the way. Thank you so much. To itu thakishe conversation with ami khan la first lady driver aro NGO, etu Hope Channel NGO la director lote aro yate Mister Tito la de para bi huni luishe, tahan kina kuishe, tahan itu maiki para inya kura tu bishi dangor kotha ekta. Tahan inya stereotype break kurna inya maiki para age na inya mota ekla nohoi na, maiki para bi kuribole pare koina inya dikhabole la toh. Kile mane ajikali mota para kura sob kile maiki para bi pare. Kile naparo ami khan maiki khan para bi toh, ami khan maiki khan para bi, ami khan moi itu kuribole naparo inya nabhabi na, ami itu kuribole paribo koina inya itu la thinking para, itu la mentality para ami khan age jabole koshish kuribo. Toh ami khan inya la updates aro alag alag updates pai thakibole sai thakibi NLTV. Moi Mhaini with camera person Khalil for NLTV Dimapur.